Sa bhí an seo tá muid feiceann ar ceist a seacht an páp air do Ardleibheal mata den taisa Sóisearach 2024. Tá 10 nóiméad a gcuin chun an ceist seo a dhéanamh. Tá spáintear gá solid dronologacha an Ciúb A agus an Ciúbóid B sa léireád thíos nach bhfuil de réir scala. Tá imime an Ciúb A x centiméter ar fad áit bhfuil x mar bhall den na réadimhreacha. Is iad tóisí na ciúbáidig B ná 5 cm, 6 cm agus y cm. Átain bhfuil y mar bhall uair comma. So gacrad an sin tá sé soléir ar an pictiúr faoin eolas. So cuid ad an ceist is é Toirt A ná 260 cm cúbatha, phi luach x. So Toirt an ciúbóid sin, tá iscuin bhfuil Toirt an ciúbóid fad fá lehead fá irda, so den ceist seo beidh sé sin x cúbatha. So más rud é go x cúbatha is comharm le 260 an sin x bhí comharm leis an phríomh cúbach de 260. So leis an uormhán in úsáid gcuin beidh x comharm le 6 cm. Tá sé tábhachtach le haid aon ceist bunaithe ar an topic seo, más rud ag bhfuil centiméter tugadún le haid an fad agus centiméter cúbatha na úsáid an sin le haid an Toirt go bhfuil centiméter clúdatha mar cuid den freagra comma. Cuid B tá spáingur bé 22 y mód a 60 centiméter cearnatha Achar Dromchla atá ag B. So Achar Dromchla sin an Achar atá ag gach taobh den bosca. So chun é seo a bhris is suas. An céad cuid an sin beidh sé sin y fá cuaig. So cuaig y agus tá 2 ceann dómh a gcuin. So tá mé just chun dó a chur an sin. Iver a dó an seo, ní gaith tú lipéidir chur orthú, tá mé géirí just fesáil ar go dtaigeann sibh céin taobhann bhfuil mé caint faoi. So an taobh sin, we have 6 cm fá 5 cm agus rís tá 2 ceann dómh mar tá ceann eile ar an taobh sin. So iver a dó curthaigh mé 5 fá 6, so sin trocha fá dó. nó fiú ag an imcéine 5 fá 6 agus an sin fá dó mar rís tá 2 ceann dómh a gcuin. Agus an sin an tríú ceann ag an bór a rís tá an taobh céine ag an bun. So iver a 3 will be y fá 6. So 6y agus rís tá 2 ceann dómh, so curthaigh mé é mar sin. So inis beidh mé ann é sin is simplú. So an céad cuid an sin we have 10y, an dar cuid sin 60, an tríú cuid sin 2y. So an Achar le 2 ceann dómh curtha le chéile. We have 10y mód a 2y mód a 60. So tá sé sin 22y mód a 60 centiméter cearnatha. Tá sé tábhachtach má deireann sé chun é sin a haspáint, cílíonn sé sin ba car go bhfuil an freagart go dtíorch mar sin. So dámar rud ag gur butún beag a déanta in éon áit agus nár fór tú 22y mód a 60, beag tú in éon dul arás agus an butún sin a ceartú ionas go bhfuil sé go dtíorch fágtha mar sin, agus rís an centiméter cearnatha fágtha leis. An dara píosa de cuid B is é an Achar Dromchla atá ag B ná 260 centiméter cearnatha. Ibrig amach an luach y. So is féidir linn an céad cuid agus an dar cuid a chur comharm le chéile. So 22y mód a 60, comharm le 260. So is féidir am 60 a bhaint an na 2 haobh. So an sin beidh 200 is a 9 a gcuin. So beidh y comharm le 200 is a 9 roinnt ar 22, agus an freagrad sin ná 9.5 centiméter. Cuid C. Sa léireád thíos nach bhfuil de réir scála, so deireann siad é sin just ionas nach bhfuil mar ag déanamh tóist ar aon taobh chun é sin éibre amach nó aon rud mar sin. So tá spáintear Achar 3 aig ar ciúbádach eile. Is í tóisí na ciúbóidach seo ná L centiméter
faoi m centimeter faoi p centimeter. Áit slán ihreacha iad LM agus P. Ibrigh amach toirt an ciúbóid agus bíocht do freagra ina centimeter ciúbtha. So uaireanta le ceisina mar seo, tá píosa eolas a gcuin faoi toirt mar shampla, ach b'fhéidir nach bhfuil is a gcuin go díreach conas táimid in ann ceise a dhéanamh. So sa cá sin tá sé tábhachtach just nóta a dhéanamh faoin rudaí atá is a gcuin faoi an píosa eolas seo, agus an sin ón céad píosa eolas sin tá gach chance go dúirtha sé an céad céim eile dúin. So uaireanta bíonn is a gcuin go díreach atá le déanamh, uaireanta tá píosa ibre le déanamh ar dús, roimh táimid in ann go díreach na céimeanna a chur síos. So an rud atá mé caint faoi anseo ná tá is a gcuin conas toirt aon cinál busca a ibre amach, so chuirfidh mé an eolas sin síos an seo. So we have fad, fá lehead, fá irde. Now i cóhéics an ceis seo, dá mar rud é greibh L, M agus P a gcuin, beidh muid ag ulrú na trí litricha sin. So we'll have L, fá M, fá P. No LMP. No aon ord den na litricha sin. So an eolas atá gcuin an seo, nócha sé mar shampla an céad céimhne sin. Tá sé sin comharm le L fá M. So LM comharm le nócha sé. An céad píosa eile ar an taobh seo, we have P fá L nó LP is comharm le 32 cm cearnatha, agus ar an bór tá MP a gcuin. So MP comharm le 8. So seo mó bháin cné seo dhéanamh, tá níos mó ná mó bháin cínte, but sin an mó atá níl lom, cos canglíonn sé an eolas sin agus an eolas sin le chéile. So tá mar é go raibh margéirí na trí ceann sin a ulrú dá chéile. Bheadh LM fá LP fá MP a gcuin, agus tuairfidh sé sin L fá L sin L cearnatha, M fá M cearnatha, P fá P cearnatha. So rís tá gá Ls, so L cearnatha, M fá M cearnatha, ní gach dú daithna chur tá mé gurí just a bheith ansal ar faoi seo, agus P fá P cearnatha. So inis tá nasca gom leis an LMP agus L cearnatha M cearnatha P cearnatha. So leannig mé raig leis an obair seo. So ag ulrú na trí ihreacha sin atá gcuin. We have nócha sé, fá 32, fá 8. So ar an orbhán, tuairfidh sé sin, ein céad is a 47 míle, ceir céad is a 56. Agus a rís sin L cearnatha M cearnatha P cearnatha. So más rud é gúil sé sin a gcuin, agus bheadh mé ann é sin a scríb mar seo comá, gach rud an sin cearnatha, chun LMP aáil caithfidh mé just an phréomh cearnach den uimhir ar an taobh eile a ibre amach. So ar an orbhán a rís, tuairfidh sé sin 384 dúin. So LMP, which is toirt an cruth. So an toirt is comharm le 384 agus sin centimeter ciúbtha. So dá mar rud é go raibh ar an L agus M agus P a ibre amach ina éonar, bheadh ar an mó eile úsáid, ach sa ceis seo ibre amach toirt an ciúbóideach or an ciúbóidig, so is é sin an freagra atá gcuin. 384 cm ciúbtha. Agus sin é don ceis sin.